Una consulta. ¿Los tratamientos de bruxismo entran dentro de la ley de segunda oportunidad? La respuesta es que sí. Si has tenido que gastar una suma de dinero en toxina botulínica para poder prevenir o bien mitigar tu bruxismo, eso es una deuda que se considera exonerable porque no deja de ser un tratamiento médico. Pero eso sí, debe de habértelo prescrito una persona que tenga los estudios necesarios y que esté acreditada para hacerlo, como puede ser un maxilofacial, un odontólogo o bien un médico. Te mando mi abrazo legal.